Yachaka senchira ya bene korwase kaunti ya Kisii wasomurai wech kanisa chia PEFA sorogongo rwa Western Nyanza Simon Mosoti aberega kumochia ege kore kyomo Bishop Obonyo korwase kanisa ya PEFA imeyanya mache oyo betega kobwatwa samomocho yoko baunereria na koboleria ni abagose abaigenwa be kanisa yo kolengana no morandia ose Bishop Obonyo ni gabangene tabageno be kanisa ya Yebuna na chikobaligere chikadi gose chivisa chiko ira bana babo asenseri ya Amerika asabeteka gusangiria angechi milioni 3.5 abo asabagene abo babete bakurwa kiroyo mo shilingi 1000 mo amune 50 eri abaira bana babo asenseri ya Amerika ekine getambukiro kya betege kogeche mona bagene abo hasibai mugetie getambukiro yo kumobeka byara wikabona buna oroboti gose buningane yaberege kugikirwa huna tokumanywa no muri keito tipo nasanya Maiga yokubi kwa biara kumu Bishop Oyomo eiki ya eto yukunyo kuemanyekani abuno mwaskofu monene weti kanisa chia PEFA imeye kaunti ya Kisii. Ditukoli ya lero Bishop Simon Mosoti oyuoro motenerio monene weti kanisa chia PEFA imeya Western Nyanza. Niganyara we sokia na kukikiri ya bororo enganeye. Bona saba ndabale kuchunga inereria. Igare koba ngaineri nganko bairale ngumbu. Ngumbu eye PEFA ntobwati program yokwenda ngumbu yale koba nga PEFA nebwate program yokwenda ngumbu ninje yale koa igo yakoreta tuchori form banta bono baibeire chibese kende yonse nkege kworokinga PEFA ne usikete gose ne mbaicho form kinde jonse ya PEFA. Bishop Obonyo oyo aberega koliere lietalia kanisa ya PEFA asoko urabanto chibesa asenchera yoko bangaina ko baji passport na kubaligeria meremo chinse chesiko nigobono omo Bishop Simon Mosoti ateba nigoba motenenetie meremo maiga yoko iwa chimbwa chiaye nchiringia igonale ko batairende oyo ntua motenenetie gasi bono gale ko kole binto biaye weko monyene una na rigiwa se media nga obwate irwa bosongo tabwate rituwa bosongo igachieta kabwate witiba sale gokole bintu byaye muntu yo paka yakire wika attacks yabere ng'abantu bakuri gikibezi bawo ni bintu bya bacha koleta oegwa nale gwa associate no muntu omwibi urase kanisa ime naendo koibira abantu Boigo Bishop Mosoti ni gamentera gotebanga ngondi chiayo ndetaiyo ouretwe besa buna yegete gotebekana korende bono Bishop Obonyo tali mubwatani o PEFA ni gabeiro mouri asoko ngaina abantu igolende bono ase kanisa ya bosongo na igwete ngana bashirika ba PEFA aiberete musiriko wa PEFA tai aiberete nonoyo nande nkama yakobore kanisa ene ere ya PEFA yemuna murocha aiga no mo Bishop wakobera no nkobera bono gigaga gonale ko batebia lende muna yatangase tue uyiga kabeire umurayi bono murayi ono kabero gonkonya noyo uyu na moroche gigaga korukwa Reverend Yandaro PEFA gebwate all over Kenya igolende Yandaro gakuruka Kamega but is working in Kisii. Komenta naywe ni gaerera mangana ya gochesa balikia mangana otuguterare chinkwa na chitali chingikeranu amangana ya igotoko jabeka ngaya yo bwate tu yiyo keregento kiaye na ende karo tuanyo batengarende bono mangana ntoko moikeria togate batiga bali babwate aibeire chibeze kiabo bamonsoere bagenda ne serikali ekiara ntunto bwati ase kanisa ntobwati gekao geko chikugamba mangana yo bwibi ayo oyo bwate tue oyo bondali talio erita ya PEFA inene we naende ntobwati program ende yonse yokwira abantu ngumbu na kaireta abantu bande mbana kabate ne kigali yakoni abantu bakone likigali kiabo kigali ekyako baone ntomanyeti kibese nchito kaigweta kaire kia bantu bichigali igobono nale ko batebirende nga ebine bintale ko kole byaye da binde mbiri bya kanisa Kulipoteli geta seni Kiandizi TV kurwase kanisa ya PEFA gotoka imeya daraja mbili imeye kaunti ya Kisii.